Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aijja óilde 6 tarík, 7 mac, 2026. Onorálla eggúa decór hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Ekdike añárár ARSA r báiyain de Arkanor mazé ehón larái cúru goijjé, ar dike de asé militariye ziín Mondu Busidong asé, onorá deikkó keéngorí maijjé dé, ehón de asé militarir plan bodoli giyói. Militariye Mog bagire ultimatum dil Julai foijjonto. Julai céc ói giyói, itará aró ulda Arkanoré gaa gaa kobza goríbo hoiyé dé, yiánollá de asé tarár matá hóraf ói giyói. Toi ehón lamattú gúli óre de asé nevile aái, Mondu Busidongor mazé militari abar notun gorí uçíbo hoór. Kiyólla agottú de asé Mog bagir ziín mein gáñthi ókkol asé, iín pelek loi mariyóre ki goríbo? Dóngco goríbo. Onorá muúntu yó dekíba hámela goríbo dé. Toi yiánor babute aññí onoráre fissá hoiyúm. Arekkán hóbor aññí onorár muúntu ainní dé. Bucó Onsáin de asé Bormáre azad goijjé dé, onorá zano. Bucó Onsáin hoóde íba de asé uggúa bála manúic. Íte Bormá óileyó musolmanoré bicí fosón goittó. Toi zeéñtte niki Britice Indiyare, Bangladecóre, ar de asé Bormáre dec ókkol sira sira gorí gosái der, hé thaimor mazé de asé daikké dé héçe Bucó Onsáin loi añárár Muhámmod Abdur Rozak sáb zibá accíl, ibá cóo zaiyóre Bormáre gosíl óilde. Toi Bormáre gosíl ói baade Bucó Onsáin e dettón dren tu akkuare der, hókkol zat, 36 zat, 35 zat baade 36 zat óilde añára góli diya. Toi 36 zat beggúnoré de asé ek dhoilla, mani naingenta, thairenta héilla dibala, héilla goijjé. Toi ehón eçé de asé kessú de asé Bormá koumottú háñsorot góli giyói, de asé Bucó Onsáingoré mari félaiye. Toi dec azad goijjé dé hone Bucó Onsáinge. Toi ehón mari félaileyó Bormár itihásor azadi eggúa nái, azad ze goijjé tar eggúa murti banaiye. Bucó Onsáingor de asé zedún thoón ókkol asé Bormár mazé, fottí thoónor mazé Bucó Onsáingor murti asé, gúrar uore suwar óiya, ar de asé cíçor mazé boiccá, héilla héilla. Ehón Min Aung Hlaing e ki goijjé cúru, foila cúruttu Aung San Suu Kyi re góla félaiye. Aung San Suu Kyi to añárár mein ducmon, ibáye añáráre bálai no goré. Onorá zano, Bucó Onsáin loi Aung San Suu Kyi loi compare gorí no faribá. Toi ehón íbare gólaiyóre, íbare to foñsaiyóre mari félaibo. Toi ehón ki cúru goijjé hoilé, Bucó Onsáingor ek kuaror mazé fiyák fiyák gorí félaibolla, ziín ammé tará ókkol asé, iín fúraibálla kucíc gorá cúru goijjé. Ehón 2024 salor mazé Mandalay mazé Bucó Onsáingor murti ókkol accíl, iín báñgi félaiyé. Yar bútore, aijja haillar bútore de asé, Iraboddi baade de asé, Tanadari Dhaing, zedún dhaing ókkol, zedún preni ókkol asé, fottí ekkánor mazé ehón Bucó Onsáingor zedún murti ókkol asé, iín báñgi félaiyé. Toi razar mazé kessú kessú de asé, thiyar mazé kessú kessú zagar mazé Bucó Onsáingor sóbi táit fare, iíno de asé musi félaibo. Toi ite plan honnán loi hoilé, Cinor raza Xi Jinping itiyo de asé, direct baccáyi hókumot gorí, gór fán gorí, decoré rai diyé te raza ham. Toi untú de asé Putin, Raciyar, itiyo de asé, ya 26 bosór, 27 bosór ói giyói, Raciyar president. Untú de asé Kim Jong Un, North Korear, itiyo de asé, baccáyi hókumot ar zon uçí no fare. Toi itará yó sole de Raciya, Cin, baade de asé Uttor Koriya, iín loi, itiyo plan híba loi. Uitará cíañi de dúa, itiyo edún bazi gorí raza hamot uththé de, itar ham óilde yián. Toi ehón ite raza hamot uçíbo, ar de asé ite baccáyi hókumot banai félaibo. Te baade raza ar zon uçí no fare fán. Toi de asé ehón decór mazé hoilla soler hoilé, militari yó ór ói giyói Bormár, ar de asé bagi ókkol ó fol ói giyói, ar de asé Bormár koum zedún de asé añáráre ducmanai goijjíl, Allaye de asé taráre ehón eilla hoctot félai diyé de, ottúnor mazé har bái mori zargói, har bou mori zargói, har bóin mori zargói, eilla Mogottu yó, Bormáttu yó, Cíyange Cíyangottu yó. Ezzone ezzon marer de bana. Toi ehón Bormár hálot eilla niya. Toi Bormá ziyán Arkan asé, yián zetidin Mog bagittú azad gorí no faribó, etidin báiyain añára decót zonnán namumkin de no, impossible de be, zai no faijjum de ekdom. Toi dua goríba, añárar Arkannán azad óibolla báiyain, añára Bangladecór mazé táito no sai, añára refugee kemot táito no sai, beggúne ki dua goijjó. Añára de asé e hocto zindigi gorí no faijjum, ehón de asé Bormáttu aró maramari ehón, eçé añárar kempot sole. Toi dua goríba, añárar beggún Rohingya ókkolla, añárar deccánot zai faribálla. Toi hóbor goi eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.